I tudu kabuverdianu spadjadu pa tudu kantu du mundu, nes mumentu li, N sa ta ben traze nhos un asuntu muitu priokupanti ki é dos roubu di guvernu di Kabu Verdi. Un é a fidjus di emigrantis ki pa entra Kabu Verdi es ten ki paga 3 kontu i 500 na undi ki ka ten nun país na mundu ki ta kobra imigranti pa entra. Nton kel dinheru guvernu di Kabu Verdi ki ta fika kel. I dispos nu tene mas un ki é más gravi ki é César Gomes ki é Kabu Verdi no stress ki sa ta ben faze un dinúnsia sobri prezus na kadia di Ribeirinha ta ser roubadu ses dinheru pa própi instituison ki ta vende-s produtus ki é dos, tres bes más karu fora di kadia. Nton, N sa ta konpartilha, nhos txoma algen, purki es dinúnsia li é mutu inpurtanti, xa-m ba ta konpartilha i xa algen si César, César, spera-m N ba ta konpartilha, so pa N konpartilha bu ta bu ta pode bu ta pode ba ta ba ta faze bu aprizentason, ba ta faze bu aprizentason, pode ba ta papia César, N ta ta konpartilha manenti. Boa tarde eh, para tudo pessoal na Cabo Verde. Eh, já ali já tem 6h39, já ali é boa noite. Eh, na América já é boa tarde, eh, na Europa já é boa noite. Eh, minha nome é César Gomes, ativista de Cabo Verde no Stress. Eh, hoje eh, nós temos um grande, um grande live mim Alex Évora, onde nós também falar sobre a situação da cadeira, da cadeia de, de Ribeirinha, onde é que uh, recluso, um, um ex-recluso. Spera, bata coisa, não, foi só apresentação, cá para pôr boa imagem para aparecer e para não pôr bem papia, para tudo alguém tem acesso a essa informação. Gente, nós chama alguém, nós bem hoje, nós bem hoje, nós bem hoje, problema. César, bata fica, não, ainda não, você na live, man, acabou papina, não está compartilha. Está ali, bata espera, só para compartilha. Gente, que ali é uma denúncia que não fazer. Governo de MPD é que a solução nem para preso na cadeia. Ok? Nós compartilha, gente, para todo mundo junta para compartilha, para chamar alguém, porque hora que César termina se se denúncia, a mim também falo com eu sobre minha denúncia que tem de de governo de Cabo Verde te rouba imigrantes na entrada na embaixada na entrada de aeroporto fronteiras de Cabo Verde. Então nós também começa nos live, gente, para todo mundo compartilha. Ah, ah, Já mandou uma imagem, já mandou uma imagem de um ex-recluso eh, que sei agora, para boiar, eh, que foi feito um, um, um entrevista na Socols, eh, já mandou ele para poder mostrar também pessoas também o que te, o que te aconteceu sobre a situação ali. Já mandou ele. sim, mas mandam ele na mensagem ali. Gente, eles batem chama alguém para nós hoje que o governo de Ulisses Correia Silva que está perdoa nem preso na cadeia. Ok? Nós compartilha, gente. Nós compartilha. Chama mundo. Para uma live ali é um live muito importante. Nós bata compartilha, gente. Nós bata compartilha, compartilha, compartilha. Todo mundo para compartilha. Não tem live muito carregado hoje. Tudo alguém para vencer esse live ali. Nós espera documentação para entrar agora se ali para não poder apresentar preso que é sair de cadeia também também fazer denúncia. Então não tem um problema grave, mais grave do que cima não se pensa de situação de Cabo Verde. Mas a mim que se também para pessoa porque recruso porque César que está para diretamente de São Vicente e aí ele tive na terreno no Castelita blasfêmia não. Ele também conta história, canta fala também de imigrante. Porque imigrante que pode se te paga dinheiro né, entre esse país com passaporte de estrangeiro ou com seus filhos. César Diamandão, chama hoje ali, espera para entra. Nho espera ali, canta pois César na live, chama hoje. Ok, gente? Nhos obi es vídeo li, ok? Nhos obi es vídeo li ki César manda, ok? Nhos obi. Xa oe kantu minutu é kel vídeo li na kuzinha longu para N pô-l. Situason ku N kre transmiti a sosiedadi i es guvernu tanbe é kel palavra reinserson sosial ki es ta fala senpri na kuandu nos ta na kadeia. Kel palavra la ka ta izisti dentu kadeia o ka ta izisti dentu kadeia di Son Visenti. É un koza malu N sai ku un projetu. Sim, ex-recluso, N kunpri pa nha N kunpri, N kunpri o meu duro, N intra propi, N ka deve ninguém nada, N é un pessoa livre, nes momentu N tenta prokura só penas moda Renato Cardoso escrevendo aquel música, Un gota d'água, ou seja, um espaço. N ka kre konkista spasu di ningen. Ten direitu. Ten direitu, justamenti. Ku bo trabadju i bo sforsu. I nha sforsu. É mi artizan, N ta luta aisin pa tenta monta nha atelie. Ma N bo ka prekonseitu na nes lugar pa buska resgati ku vida. Nton projetu em si, projetu N ben da kadeia. Txumbra kambra. Projetu, projetu elaboradu, ken ki elaboradu nes projetu é un, é un, é un, é. Gentis, kel-li é un prézu ki sa ta da tistimunhu. Nton, Xa-m ben pa Séza ki é más inpurtanti nes mumentu pa Séza pâpia kaba nu ta ben odja kel-li purki kel-li ta ben kume-nu ténpu Séza ki nu kre pa pâpia diretamenti pa nhos odja ki guvernu di mpd ka tene soluson pa nen pa prezu sai di kadia nen prezu dentu di kadia ki fari sai di kadia nhos obi Séza kuzê ku kre fla-nu sobri es situason ki se bu obi ta fladu o bu odjal o bu tivi la pa bu sabi pamodi nu kre sabi kuzê ki sa ta pasa ku prezus na kadia ki situason sa ta ki ningen ka sa ta papia kuzê ku ta flanu faze flanu li pa nu intende. Alex, em primeiro tudo, N ta dá boa tarde a tudo, tudo cavarianos de, na diáspora, também de Santo Antão e Ilha Brava, pa, pa dona Ministra de Justiça, tendo em conta que é um vergonha o que te acontecer na cadeia de Ribeirinha. Ontem, ontem, ontem fui, tive uma entrevista com um ex-recluso da cadeia da Ribeirinha, onde é que o próprio Ismael declarar que a denúncia que cantina tita, tita rouba a recluso, rouba a família, tendo em conta que tem, tem produtos, enquanto tem um pasta de dente ali na rua, 90 escudos, lá é 350 escudos, Alex. É, é muito dinheiro e que vários produtos de, alimentícios é muito caro, tem vez, tem três vezes a mais do próprio conteúdo de de rua. E depois notou já que, que é uma coisa bastante, bastante grave, onde é que a cantina da cadeia central da Ribeirinha devia ser uma cantina social, onde é que eles podiam ganhar um valor, um valor pequeno, não três vezes ou quatro vezes a mais, porque se pessoas te, te, têm problemas de crime, te vá para a cadeia com problemas de, de dinheiro, para o Estado te vá pagar dinheiro que eles cá têm, família também cansar a cabeça para bem ajudar, levar um passatempo, porque eles que passatempo de entrar, tudo coisa é na cantina que eles têm que comprar, até o recluso dizer que em termos de parte de reinserção social que está a funcionar, tem assistente social dentro, de, dentro da cadeia de desmotivar recluso, e ali não estou que é grave, onde é que reinserção social, não tem a dona ministra para falar de reinserção social, é tudo uma fachada, é que tem pessoas, assistente social competente para trabalhar que recluso, de ser desmotivado, é por isso tanto que, que tem uma grande reinserção social, porque que tem um estudo de fundo, onde é que tem, tem, tem pessoas, assistente social, que tem, tem amor a, a este trabalho, não para ganhar dinheiro, mas cadeia de Ribeirinha, que assim, tem lotação esgotada. Ok, djentis, sima nhos sa ta odja es situason li é kritiku, purki kadia é di risponsabilidadi di Ministériu di Justisa di Kabu Verdi. I Joana Rosa, ela mente aos kabuverdianus, ela mente aos kabuverdianus. Purkê? N odja un entrevista del ki ta fla ki i rekluzus atualmenti sa ta vive o tratamentu midjor di ki antis. Nu tene kadia di São Martinho esgotadu, ka ten spasu di poi rekluzu. Dja ntupi. Nu tene na São Vicente tanben pa u numer ki debe konsta sima César fla 5 rekluzu fitxa son César fitxa son fitxa son César 5 rekluzus ta César fitxa son di bu tilifoni 5 rekluzu bu ka sa fitxa kel ki kel di live bu ka sa fitxa di live Aí eu fitxa? Ok. 5 reclusos ki sa ta sta na un sela. Agora, o que é pior? Pamodi ki sa ta da son, sa ta da son, César? Pamodi ki sa ta da son? Para N fitxa César son. Ok. Nton, kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese? Signifika ki Guvernu di Kabu Verdi, kadia sivil ki kes ribeirinha sa ta faze dinheru ku propriu algen ki ba kadia pamodi kumete krimi, roubu, asaltu, droga, kes prublemas. Ki dia, César, dexa sima sta, sa ta obiu, sa ta obiu, sta muitu bon. Ki dia ki nu ta odja, ki dia ki nu ta odja, nhos obi muitu inpurtanti, pa bu ta kunpra un prudutu 90 skudu fora kadia, dentu, pa bu bende-l dentru di kadia. Si na porta di kadia é 90 skudu, abo dentu di kadia bu ta bende-l 3 bes, pamo 90, 9 ves 3 e ta da-u 9 ves 3, 18, 18, 27, 240 skudu, 270 skudu. César, dja N torna so ta obi-u. Abo é temozu, eu torna poi son. Fitxa son, mos. Ka bu ta papia. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu ka kre odja prezu ta paga 300 i tal skudu, kuazi 4 bes mas karu di ki presu di produtu na porta di kadia. I tanben ka ta dexadu algen entra. César, César, fitxa bu son, fitxa bu son la pa mostra, bu, bu sa ta interfiri na live. César, César, bu sa ta, bu tene son, fitxa son di live, fitxa son di live. Bu ka sa ta obi-m? Bu sa ta obi-m gosi li? Ya, é pur isu, fitxa kel otu, kel otu, nton sta bon. Nton, kuzê ki sta li sini, César? Es akontisimentu di venda di produtu kuazi 4 bês más karu dentu di kadia, es sa ta kontese ku normalidadi. Kual produtu ki es ta bende na kadia? Kual é produtu ki es ten dentu di Ribeirinha? Alex, É moda ke o proprio Ismael dze, es ta vende pasta de dente, es vende sabonete, vende vende sabon de barra, es ta vende bolacha, es ta vende sumo, es ta vende vários tipo de coisas, corn de bife, onde é que várias coisas que é produto, que é um produto que é com enquanto es ta comprar li na morada, es ta comprar na empresa grosso, onde é que ele ta sai baratíssimo, tendo em conta que Kel loja, kel kantina, kel kantinha debe ser é un kantina sosial, onde é ki es podia ganhá un 20 escudo na kada produto ou 30 escudo pa es dá recluso em termos de alimentação, tudo gente sabê ke alimentação moda ke ke Ismael dizê ke alimentação é frok ka tem condições de refeição de qualidade por motivo ke es ta cozinhá Da txeu, txeu kmida i kel i kel kmida ka ten kel tenper ki ta ijdá a sustentá bo organismu. Ten di konta ke tudu jent sabê ke Várias coisas têm de ser, de ser escondido. É grave, tem de ter a DEC para fazer investigação sobre a cantina de cadeia, tem de ter investigação do próprio Procuradoria da República, tendo em conta que é um roubo que este de fazer, e declara que tudo que é dinheiro que este tomar na cadeia, da cantina de cadeia, tudo vai para a praia, depois fez mandar para bem comprar outra vez. Como pode ser, Alex? Põe aqui essa coisa, tem um bocote esquisito. Direção de cadeia, tita posição, investigação da Polícia Judiciária. Para lá, Sina. Para lá, Sina. Gente, essa tá corta live, essa tá tra alguém de live, essa tá reduz o número de alguém de live. Pamodi nu sa faze denúncia de corrupção de governo de MPD. Então, live estava cheio de alguém, já reduziu alguém, já disse, tive embaixo. Não continua, César, já não te torna hoje, não te torna bem. Torna bem, essa tá corta live, gente. Recluso de cadeia de Ribeirinha está descontente mesmo com o trabalho de assistente social da cadeia de Ribeirinha, tendo em conta que o próprio Ismael declarará que. Compartilha, gente. César, para. Tudo alguém compartilha. Todo mundo compartilha, chama alguém. Um recluso de ser atendido por um assistente social, aquele assistente social tem de desmotivar aquele recluso, tendo em conta quando um recluso também para a rua, ele também totalmente desmotivado, psicologicamente ele também destruído, para bem ele te tornar a voltar para a cadeia. Li que faz parte da reinserção social, que tenta trabalhar, tendo em conta como é a ministra Joana Rosa te falar que tem um bom reinserção social, recluso até este para farda, mas isso notou já que o próprio recluso tenta viver um momento crítico, em modo que Ismael dizer que este tratados como uns animais. Como pode ser, na 50 anos de, 50 anos de democracia, 50 anos de independência, não tem ainda até preços escravos. Modo que ele dizer, na cadeia tem preços escravos, estes que não ganham nada, simplesmente este a ganhar um pedaço de sabão e um pedaço de papel higiênico. Bota trabalhar um mês, depois dá um pedaço de sabão e um pedaço de papel higiênico. Como pode ser que lá haja a escravatura, tendo em conta tem direitos humanos para basear esse factor, tendo em conta que a cadeia de Ribeirinha, recluso, tipo falar que tem assistentes sociais para trabalhar amanhã com dignidade, porque lá tem vários reclusos com bom comportamento, mas que tem aquele apoio de assistente social, tendo em conta que este que este concha, lá tem uns três assistentes sociais, mas na cerca de 500 e tal pessoa é pouco do que cadeia trabalho de fundo, ação da Polícia Judiciária, da DEC mesmo, para controlar tudo o preço de produto, porque este está a roubar recluso, e também da Procuradoria. O procurador tem de fazer investigação, porque lá estou já que este pode falar, porque família te catar aquele dinheiro ali na rua para entregar lá com dificuldade, tem vez, se vou poder comprar um pasta de dente na rua, 90 escudos, quando vou mandar 350 escudos, já se falta para fazer uma refeição ali na rua, a vida te tornar cada vez mais difícil e vida de recluso se tornar mais difícil. Tendo em conta que seria naquele dinheiro de que está a ganhar, eles devia era Estado de apoiar recluso num pasta de dente, num sabão, porque se tem dinheiro, se lá te tirar moda, aquele rapaz dizer, é um espaço de cantina, 200 conto por semana, Alex. Lá está a sair 200 conto, 200 conto por semana, cantina. É, vende, é show, Alex. 200 conto por semana é show, Alex. Ok, então não te agradeço a presença, não te continua na conta de denúncia. Então, thank you, César. O que é que eu queria deixar ali escrito? O que é que eu queria deixar a última mensagem? A minha última mensagem é para ter haja justiça, haja mais controle na todo estabelecimento prisional de Cabo Verde, porque estabelecimento prisional tem que ser controlado por direitos humanos, tem que ser controlado pela própria Procuradoria, também para a ADEC, para controlar, porque Boca pode vender um produto mais 30% ou 40% do valor, mas Mas no ta oiá ke ise é o roubo kadeia, a direção de kadeia ti ta fazê a recluso e tambê a ministra de Justiça ti ta tapá uvid, ti ta tapá oi pa ka demonstrá de verdade o ki ti ta pasá na kadeias de Cabo Verde. Ok, thank you, thank you. Gents, nton ta kumesa ku nha live também sobre es situason, sobre es situason li. É inadmisível, sugundu informason di César, pa ta sai di kadia di di Ribeirinha ta sai 200 kontu tudu mês di kadeia di Ribeirinha. Na venda di produtu ki bali 50 skudu, 60 skudu, 100 skudu, fora es ta kunpra, es es ta kunpra a grosu na morada, es ta bai pa un pasta di denti ki kusta 90 skudu, ki ta bendedu fora di kadia, 60, 70 skudu, es ta bai bende-l pa 390, 350, ker dizer, 4 bes produtu pa un prezu konsumi na un kadia, pasta di denti é 4 bes mas karu ku fora di kadia. Agora, N sa ta ben faze es pididu li pa Francisco Carvalho. N sa ben pidi kel-li pa Francisco Carvalho, xa-m poi nha kuza li si ni, pa kumesa toma kuidadu ku u ki sistema kria, purki Francisco Carvalho flaba ki el ta tra 210 kontu, el ta tra troka di papel, skola di grasa, hospital di grasa, transporte 500 skudu, 5 kontu di avion, casa para todos, kaba ku baraka, luz para todos, água para todos. Gosi li go nu ten ki tra tanben prezu para todos. Porque na un kadia é un lugar ku ta ba kunpri bu krimi. Ah, César fla ta sai 200 kontu semanalmenti di kadia. Semanal, é ka mensal. Xa-m faze koreson. Gentis, na un kadia, sugundu César sa ta fla li sin di informason, tudu semana ta sai 200 kontu di venda di produtu di dentu di kadia. Nha jenti, na un mes e ta txiga 1000 kontu na un kadia di, di dinheru ki es ta bende dentu di kadia pa rekluzu. I rekluzu é 500 rekluzu ki sta la, ki sta na kadia, kadia di Ribeirinha, na undi ki Amadeu sta. Gentis, kel-li é absurdu. 200 kontu semanal, ker dizer, dinheru di kantina. Kuzê ki é kantina? Kantina, kantina é un lugar pa riforsu, é ka un lugar di negósiu. Ninhun kantina é ka un enpreza di lukrativu. É un, é, é un prugrama di kontenson, di suporti a kel lugar ki foi kriadu. Pur isu ki nomi ta fladu kantina. Agora, u ki nu ka ta persebe, ki prezu na kadia, para alén di es sta prezu, para alén di kel prezu ka ten liberdadi di sai, el ta kume mal, e ka ten vós, e ka ta odjadu, e ka ta partisipa na nada, inda el e ta ba paga un produtu ki é pasta di denti, djentis kunpra un pasta di denti 390, 350 skudu, nha djenti, é dimás, más karu di ki un kilu di galinha, un pasta di denti. Agora, sabon, saboneti, tudu kel é kes produtus, djenti, N ka sa ta fala nhos di un lagosta, N ka sa ta fala nhos di perfumu, N ka sa fala nhos di kel, N sa ta fala nhos di kes produtus di primeira nisisidadi ki un duenti, ki un prezu ta prisiza. Agora nu para nu pensa li. Un prezu na kadia, el é ka debe kunpra pasta di denti. Kadia ten ki fornese pasta di denti. Un prezu na kadia e ka ten ki kunpra sabon. Kadia ten ki ten sabon, ten ki ten orsamentu pa pa kadia. Abo kadia sa ta produzi dinheru más di ki própi loja. Ki loja na Kabu Verdi ki tudu semana ta faze 200 kontu? Nhos risponde-m, ki loja? Só se xinês ki ta vende ses própi produtu ki ta ben di Xina. Agora, pa un kadia ta da más dinheru di ki un ristoranti? Nhos responde li, gente. E ministra di Joana, ministra Joana Rosa tem que, Joana Rosa tem que investigado. Tem que investigado porque não tem entrevista de preso, de recluso que sai que traz. Li é ka fla fla, é ku prova. Então, é situação li, nhos param, esse não tá consegui pôr um alguém na live. É situação li é triste i é penozu. Purkê? Purki nu sa ta odja ki nos prézu sa ta ser para alén di maltratadu, kumida sen kondisons, banhu bu ka pode toma tudu óra, ten óra di banhu, ten óra di intervalu, ten óra di kel-li, i dispôs go bu ta uza produtu ki bu ta bende un pasta denti di 50, di 90 skudu, nhos imajina li, nhos imajina si é 390 skudu, nhos faze 9 ves 3, e ta dau 270, dja sta 3 ves, bu ta pol mas 9, se, se, di 270 mas 90, e ta dau 300 e, e 270 mais 9 e ta dau 370 escudo. 4 vezes mais caro que produto que está na cadeia. Que cadeia ta faze dinheiro, que está na rua. Agora, o que nunca ta percebe, É prezu ki debe kunpra ma baratu. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos da nhos opinion. Nhos da nhos opinion. Nhos risponde-m. N kre oia nhos li ta risponde. Abo, un prezu na kadia, se presu debe ser mas baratu. Ok, xa-m poi kel vídiu di rikluzu. Xa-m poi kel vídiu di rikluzu ki es manda-m. Gentis, N tene vídiu di rikluzu, ok? Nu obi. Nu obi diretamenti di rikluzu. Manuel Lopes pode muda um vida e impedir de ter um recaída, deixa-me dizer, não tem que ser sincero. Quer dizer, sociedade por 119 conto pode manifestar um grande desejo de lutar, de fazer, fazer boa vida andar para diante. Tem bogota d'água, moda vou te dizer, isto dizer porque pessoas como a boa tem 50 anos, a boca tem hipótese, basicamente. É, é, Vocês têm projeto para gente que tem 40 anos, queria assim, daqui a 6 meses. Para, não é para riba de projeto. Projeto não. Respira fundo, respira fundo. Atacar aquele festa da banda criança, não dizer tudo banda de senhor Limate, é que insistir. Não, vídeo é comprido, César. Nunca te pode pôr aquele vídeo. Um projeto fora aquele lá, um Não para, não, não é ali. O que é que está passando? Se for preciso, eu botar. Não ouvi. Situação como querer transmitir à sociedade e isso o governo também. E aquela palavra recessão social que está a falar sempre na quando nós ficar na cadeia. Aquela palavra lá que tem existido dentro da cadeia. Ou que tem existido dentro da, dentro da cadeia de São Vicente. É uma coisa mal, não sei com um projeto. Ou seja, com ex-presidiário? Sim, ex-recluso. Eu cumpri a minha, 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 cumprir, eu cumprir o meu turno, nem entra próprio, nunca levei ninguém nada. A minha pessoa tive, no momento, tive procurar com penas, moda Renato Cardoso escrevendo aquela música, um gota d'água, ou seja, um espaço. Nunca queria conquistar espaço. Gente tem direito. Tem direito, justamente. Bom trabalho e bom esforço. E meu esforço. É, minha artesão, muita luta assim, para tentar montar minha cadeia, mas um bocado de preconceito né, nesse lugar, nos nos gatos com que. Então, um projeto assim. Não, não para, ali sim. Pamodi vídeo li é curto, nunca te sabe onde que é papia, nunca se tá bem pega nele, pamodi tá comendo, é tá comendo tempo na vídeo. Ok, gente? É que César, com muita pena, nunca tá pode pôr aquele vídeo ali, porque nunca tem aquele parte real. di sopru ki el faze kel pronunsiason. N ka sabe, N fika ta djobe-l pamodi ta kume-m tenpu. Kuzê ki ta kontise? Na tudu kadia, na tudu lugar ki bu ta ba kunpri, ti na lugar di rukuperason di droga, nunka ka ta bendedu ninhun produtu la di dentu. Ta bendedu si bu pode go na kazu di, nhos obi ben, na kazu na kadia bu pode kunpra si bu kre kume un bolaxa, bu kre snacks ke un matutanu, kes produtu ki kadia ka ta ofereseu, un bolu, un, un lata Coca-Cola, ou Coca-Cola, ou Sumol, na undi ki pa djudau ku bu rifeison. Agora, kadia di Cabo Verde é tristi, gente. Kadia ka ten saboneti, ka ten sabon, ka ten skova denti, ka ten pasta denti, ki bu ten ki dadu kel-la é na orsamentu di Stadu. Agora, u ki é pior, para alén di ka ten, es ta bende-u go 4 bes más karu ki na rua. Algen dentru di kadia, óras ki un algen ba pa kadia, el sa ta bai perturbadu. E sa bai xeiu prublema. E sa ta ba kunpri se pena, e ka sa ta ba pa-l ba pa ba riksedu nel. Na, na, na kadia di Ribeirinha, sugundu César, axu eu tanbe na kadia di São Martinho, é kapaz ti pusível, mas afau, na kel dadus ki N tene di São Vicente, kadia di São Vicente, la é un enpreza ki ta sai 200 kontru tudu semana di kantina. N odja un kumentáriu ki un algen skrebe li, el fla, Kes xéfis di kadia ten sô pilon di kaza. Xéfi di kadia ker dizer kes pulísias, kes xéfi di monton di pulísia di kadia, es es ten sô bon kaza. Má kel-li é es ki fla. Nhos sa ta obi? Kel-li é es ki fla, mi N ka sabe, pamodi mi N ka ta mora la. Kadia é ka lugar di bu ba faze nogósiu. Joana Rosa, nes mumentu li, abo é un tristeza di ministra di Justisa di Kabu Verdi, purki kela foi foi fladu pa propi rekluzu y tanben pa algen ki sta na Son Visenti ki sa ta relata purki e ba vizita kadia. Ki na kadia ta sai tudu semana 200 kontu di kantina. Nton, é midjór faze nogósiu na kadia di ki faze nogósiu fóra di kadia, pamodi algen na kadia tene más dinheru di ki algen fóra di kadia. Mi kel-li dja N fla nhos ki povu di Kabu Verdi sta duenti. Kel-li é primeru dinúnsia. Agora, sugunda dinúnsia, N kre pa nhos nhos txoma pa nhos da nhos opinion. Kenha ki sta li pa txoma pa da se opinion, nhos xinti livri. Problema 1 é di kadia, na kadia, kenha ki ta sta na Fransa, ou na Holanda, ou na Inglaterra, na undi bu ta sta, pa bu txoma, bu txoma na nha mensajen, pa bu papia, pa es obiu, pamodi ka so mi ki sa ben fika ta papia, pa es obiu si algun dia, si na Alemanha, na Holanda, na Inglaterra, na Portugal, na Suísa, na Suésia, na un di kes kalker país la, si ta bendedu skova denti, pasta denti, saboneti y sabon, produtu ijieniku pa duenti, pa pa prezu uza dentu di kadia. Y dispos pa sai 200 kontu, Alex na Portugal é pior. No, dentu di kadia, ah, nton no, no para di si Exa, Na Purtugal nau, txoma bu en splikanu na Purtugal é modi. Pamodi na kadia di Ribeirinha pa ta pa ta fazedu na kantina, na kantina, N sa fla na kantina, pa bu bende un produtu di 90 skudu 4 bes mas karu ki fora César. César me, Exa, keli ko flan é pior pamodi keli di keli N ka ta kridita. Agora, kuzê ki N sa ta odja li si ni kadia é ka prasa kumersial. Nu ka pode transforma nos kadia na un mall, na un mall ki ta jeri dinheru, na un lugar di kumérsiu. Rekruzu. ta konsideradu un skravu dentu di própi kadia. E ta faze trabadju pa el dadu un pon ku mantega. E ta trabadja pa el dadu un padás di un produtu ô un bara di saboneti ki, sugundu informason, sa ta sai di São Vicente pa li. É tristi pa oa kadia, pur izénplu, bu ta pode faze un sirvisu pa bu dadu un bara di sabon dentu di kadia. É triste e é lamentável. Agora, tem mais um questão li sinigo, que digo ta fala nhos go ku toda certeza. Único país que cabo-verdiano ta bai, ki ta kobradu pa entra é Kabu Verdi. N ta torna ripiti, úniku país na mundu ki kabuverdianu ta kobradu pa entra kel país é Kabu Verdi. Nu para di nu odja. Nhos odja. Un fidju di un kabuverdianu, pur izénplu, fidju di meu, se mai é se mai é kabuverdiana, Ami é kabuverdianu. N kre leba nha fidju Kabu Verdi. Si nha fidju ki nase na Merka kre ba Kabu Verdi, ma se pasaporti é merkanu. E ka ten pasaporti kabuverdianu. Ora ki txiga la na aeroportu, es ta kobra-l 3 kontu i 500 pa el pode sai na frontera pa el entra tera di se mai ku se pai. Nu para li riba di kel-li nu pensa. Ki lei, kual é objetivu di fidju di un kabuverdianu, imigranti na nu fronta, N ka fala nhos di karu, N ka fala nhos di bidon, N ka fala nhos di kontentor, N ka fala nhos di nada. Nhos odja kuzê ki ta kontise. Ki imigranti ki ta ba se téra ku fidju di se sangi ta txiga na aeroportu, se fidju ta paga 3 kontu i 500, 35, 36 ou 37 ou 40 dóla pa ki se fidju, un, pa pode entra téra di se mai ku se pai. Ami, N ta ba, N ba Fransa ka ku pasaporti europeu. N ka bai ku pasaporti europeu, pamodi mi N ka ta sta na Europa. N ka ten pasaporti europeu. Nton, bu ta txiga Fransa ku pasaporti di Merka ou ku pasaporti di Kabu Verdi ou ku pasaporti di Senegal ou ku pasaporti di Marocos ou ku pasaporti di South Africa ou ku pasaporti di Bolívia ou ku pasaporti di Brasil, bu ta txiga, bu ta pasa na Charles de Gaulle, na fronteira, desdi ki bu ten vistu ou un pasaporti amerikanu. Ki bu ta txiga bu ta entra, sen un prublema. Ten bixa ki es ta bai es ta djobe-u, bu entra, saída di país, entrada di país, pan. Di ki país ki bu ben? Bu ben di undi? Nes ka ta faze-u intrivista. Bu ta ntrega bu pasaporti, es ta djobe-u na sistema, dja sta tudu, pan, bai, pan, bai, pan, bai. Na Kabu Verdi bu ta leba bu fidju. Kabu Verdi, bu tera, pa ba konxe bu mai, pa ba konxe bu pai, pa ba konxe tera di ses avó, tera di ses ansestriais, de ba konxe un buru, un kabra, un galinha, bu zona, bu matrakilu, bu karu lata, bu papagaiu, bus amigus, bu familia, se tiu, se tia, se primus. E ten ki paga 3 kontu i 500. Governu di MPD, el é ka tra-nu só avion. Governu di MPD, el é tra-nu liberdadi di nos fidju ba nos téra, el ten ki paga entrada pa el entra nos téra. Si ninhun kabuverdianu ka ta paga pa entra Purtugal, ka ta paga pa entra Fransa, ka ta paga pa entra Suísa, N ba Holanda, N bai via Amisterdam, N voa Merka, Purtugal, Lisboa, N voa Merka, Lisboa, Lisboa, N voa di Lisboa a Amisterdam, aeroportu, na avion, N sa fla nhos, ka? N entra Lisboa sen paga un sentavu. Di Lisboa N kume, N pasia, dispôs N panha avion. Nhos obi ben li. N panha avion, N sai di Lisboa pa Amsterdam. Kantu N txiga Amsterdam, ninhun pulísia frontera ka para-m pa pa N paga entrada a Holanda i nen na Purtugal i nen na tanbe N ba pa Açores, N ba Brazil, Fortaleza. N txiga na Fortaleza, N txiga N pasa normal. N ba Béljika, na Bruxela. N txiga na aeroportu, N ka paga un sentavu. Agora, kabuverdianu, agora kabuverdianu, nau, Clarice, intende, abo ningen ka fla-u kela nau, kabuverdianu, tantu di Europa, komu di Áfrika, si abo é un kabuverdianu, bu ta vive na Dakar, ki é na Senegal. Bu ten fidju na Dakar, ki é Senegal. El é senegalês, má é fidju di kabuverdianu. Nhos odja. Aí el pa el sai di Dakar pa el ba Kabu Verdi ten ki paga 300, 3 kontu i 500 pa el pode entra téra di se mai ku se pai. Si bu ten fidju na Holanda, na Fransa, na Suísia, na Suésia, ô na Brazil, ô na Méxiku, ô na Xile, ô na Argentina, ô na Kanadá, ô na Mérka, ô na Alaska, ô na Rúsia, ô na Xina, ô na undi ki for, si bu fidju ka ten pasaporti kabuverdianu, el ten ki paga entrada. Agó kel-li ki é pergunta. Pamodi ki nos fidju ki ten pasaporti merkanu ka ta paga pa entra ninhun otu país du mundu, el ta paga so na undi ki se pai, di undi ki se pai é? Kel-li ki é pergunta. Nhos responde-m, si, si ami N ta viaja ku nha mudjer ku nha fidju, nu ta ba Fransa, nu ta txiga nu ta pasa na frontera normal, ke téra ke ka di meu, ke ka di nha mudjer, ke ka di nha ke se fidju ô nha fidju. Si ami N ta ba Xina ku nha mudjer ku nha fidju, ke téra ki nen língua nu ka ta papia, nu ta txiga nu ta pasa na frontera, pamodi es ta da-u so kel karinbu, es ka ta kobra-u dinheru. Úniku país na mundu ki un kabuverdianu ta bai ku se família, si kre bu mudjer é merkana, ô spanhola, ô italiana, ô sueka, ô ki for, se ka ten pasaporti di Kabu Verdi ten ki paga entrada. Pamodi ki kel-li ta kontise na Kabu Verdi? Agora nu odja un koza li go. Si abo bu ta ben di ki kabuverdianu ki ben di Kabu Verdi ki paga li na Merka entrada di entra Merka? Nhos responde-m. Tudu nos nu ben imigrason. Nos tudu sta li na, na Merka. Ki kabuverdianu ki ta ben Merka ki ta paga entrada di Merka? Si anos go nu ta ba Kabu Verdi, nu ten ki paga entrada go di Kabu Verdi. Kel-li é un pergunta ki N ta fla. Ah, ah, Clarice, xa-m splika-u. Xa-m splika Clarice un koiza ki Clarice ka sa ntende. Clarice sta fora kaminhu. Clarice, paga vistu ku paga frontera é dos kuza diferenti. Paga vistu bu ta pasa pa un prusesu. Bu ka ta kunpra bilheti pa paga la aeroportu. Pamodi ki pa Fransa Pamodi ki pa Holanda bu ta txiga bu ta pasa na frontera bu ka ta paga bu ten ki paga go na Cabo Verde go na frontera abo visto é na frontera kel li na kabesa di Clarice xan gente Clarice é um mudjer as vezes é ten ses opinion ma ali é ka bu opinion não por isso ki ta existe embaixada por isso ta existe consulado Bu ta pidi vistu na konsuladu, é enbaixada ki ta da-u vistu, purki é akordus internasionais. Sirvisu di frontera, bu se kual é papel di sirvisu di frontera? Bu ten ki sabe primeru pa bu pode papia, pa bu intende kuzê ku sa ta kuzê ku sa pensa. Sirvisu di enbaixada ku sirvisu di frontera é dos kuza diferenti. Enbaixada é un sirvisu diplomátiku. É un sirvisu di riprizentason di país. Frontera é un paredi ki ta pirmitiu entrada. pa kontrola-u kantu ténpu bu ta ten, kuandu bu entra i kuandu bu ta sai. Ma pa bu ten kela, bu ten ki ten visa, bu ten ki ten direitu di la pa bu ben pa bu entra li. Nunka ninhun kabuverdianu ki sta ben di Merka paga li na Merka. Trump ka odja kela. Tudu keli faze kon ki Amerika suspendi Kabu Verdi vistu. Pamo Merka, nhos atxa, agora xa-m faze nhos un pergunta li. Un merkanu ta ba Kabu Verdi ten ki paga entrada, ma un kabuverdianu ta ben Merka ka ta paga entrada. Un merkanu pa ba Kabu Verdi e ten ki ba manda, xa-m splika nhos pamo dja-m tivi ku merkanu ki e ba Kabu Verdi. Tudu merkanu pa ba Kabu Verdi bu ten ki ten akordus, bu ten ki ten vistu. Abo ka ten país ku ten akordu ku ta txiga bu ta bai sen vistu. Mas ten país ki bu ten ki toma vistu. Sima União Europeia ten akordu ku Merka ki un bes, N ka se si ti inda sta, bu ten pasaporti amerikanu ta txiga ta pasa na, na Fransa, na Holanda, na tudu país di dentu Europa, ma bu ten akordu União Europeia ku Estados Unidos da América. Agora, nunka un, un, un fronteira ta faze sirvisu di enbaixada ô konsuladu. Bu pode ten vistu, Clarice, xa N torna da-u más un, xa N da-u más un aula pa bu prende, pamodi bu ka ten noson di kuzê ku bu sta fala. N ka sta kóntra bo, nau. É bon nu prende pa nu ka fika na ignoránsia. Abo bu pode ten vistu, ma óra ku txiga na kel país es ka ta txeu entra na na frontera. Kantu kabuverdianu ki ben ku vistu na frontera e torna mandadu pa tras. É dos, é sima azeite ku água, ka ta mistura. Frontera é servisu di emigrason. Vistu é akordu entri país ki bu pa bu bai kel país kel enbaixada ten ki ten akordu ku kel país ki abo é si ten enbaixada ou konsuladu pa bu pidi vistu vistu é ka autorizason di entra vistu é autorizason di bu sai di bu país pa bu ba kel otu país txeu algen ka sabe keli ami n pode pidi vistu Pa N ba, pur izénplu, Xina, kel vistu é pa da-m saída di Mérka pa Xina. Mérka ka ta xa-u sai. É ka ta Xa-m ka bai Mérka, xa-m papia na Kabu Verdi. Ka ten ningen ki ta sai di Kabu Verdi sen un vistu na aeroportu. Bu ka ta pasa. Pamodi es ta pergunta-u na undi bu sta bai, ki vistu ku ten. Vistu, a non ser si país ten akordu. Sima na CDAO. Si N kre ba Senegal, ami si N kre ba Senegal, N kre ba Guiné-Bissau ô Guiné-Conakry, kes país di CDAO, N ta txiga, N ta entra na avion, N ta bai purki ten akordu di paízis di kosta osidental afrikanu. É diplomátiku, é un organizason. N ta uzufrui di kela, ma pa un merkanu ba Senegal, el ten ki ten vistu pa el entra Senegal. Ami N ta entra Senegal sen vistu, ku pasaporti di Kabu Verdi. Agora, kuzê ki sa ta kontese é ki kabuverdianu ta vive, anos nu ta vive na un ignoránsia total, é tudu kabuverdianu. Maior ignoranti, povu más ignoranti ki N konxe na stória di Kabu Verdi é povu di Kabu Verdi. É ka nigerianu, é ka guineense, é ka senegalezes, é ka ninhun povu ki ta ba kaba, é ka xinês, é ka europeu, é própriu kabuverdianu. Purkê ki N ta fla nhos kel-li? Úniku país na mundu ki bu fidju ta paga pa entra, ki ti bo, si bu bai sen pasaporti, ami N ten pasaporti kabuverdianu, ma si N ka leba pasaporti kabuverdianu, N bai ku pasaporti merkanu, Mi N ten ki paga entrada pamodi N ka tene pasaporti Kabu Verdi. Na nha tera ki nase, di undi ki nha biku sta, undi ki N kria, undi ki N ba skola, ta papia kriolu i ti kel pulisia ki sta la na frontera é nha kolega di skola. El ta fla-m si, bu ka pode entra, bu ten ki paga 3 kontu 500 pa bu pode entra pamodi bu ka tene pasaporti Kabu Verdi. É ka pasaporti ki ta ditirmina modi ku debe entra ku modi ku ka debe entra, nau. Agora, un algen ki bai ku pasaporti purtuges o europeu ki txiga Kabu Verdi, si el ta fazedu bixa di pasaporti nasional. i ladu di di pasaporti stranjeru pa fasilita na frontera pa kon ki sirvisu ser más fásil pa minimiza konjestionamentu di sirvisu pa ka ten exseson di tudu baradjadu bu ta sipara midju amarelu ku midju branku ten midju pretu asin bu ta sipara-s agora nhos imajina Kantu fidju di kabuverdianus ki é ba Kabu Verdi nes 10 anu li ki paga 3 kontu 500 entrada. Nu ta faze un konta. Si bai 20 mil, faze 20 mil 2 ves 3 kontu 500, e ta dau 7 kontu. 2, 7, 3 kontu 500 ves 2 é 7. Signifika ki Kabu Verdi faze nes 10 anu li sentenas di kontus. Sentenas ou milhares di kontus, xa-m fla sin. E ta da-u 70 mil, kuazi un milhon di dóla, kuazi un milhon di dóla, sô pa bu paga entrada di bu vizita di bu konxe bu avó, bu primus, kaza di bu pai, limária di bu pai, mar ki bu pai kria na el, pa bu konta bu fidju stória la Fogu. N ka sta fla-u di bilheti pasajen, N sa ta fla-u sô di paga entrada. Si bai, si bai na kel 10 anu, bai 20 mil disendentis kabuverdianu na 10 anu, é txeu. Bu ta pô-l 10 anu, bu ta dividi-l na 10 anu, 10 mandatu di Ulisses Correia Silva. Bu ta poi 20, signifika ki bu ta dividi-l kada anu ta bai 10 mil. Nhos atxa ki kel é kuretu? Ulisses Correia Silva, governu di MPD ka ten piedadi di imigranti. E ka ten piedadi nen di prezu dentu di kadia, konta mas di imigranti go ki tene dinheru. Si na Son Visenti, semanalmenti, jenti, semanalmenti, kadia ta sai 200 kontu di dentu di kadia, Abo prezu ten dinheru? Prezu ten trabadju? Prezu ten konta banku? Na undi ki prezu ten dinheru? Nhos responde-m. Na São Vicente. Nen ken ki sta fora kadia ka ten komu ganha pon. Imajina un prezu go na kadia. Na kantina ta sai 200 kontu tudu semana di kantina di kadia di São Vicente. Ago nhos imajina ago nos imigranti go ki ta sta na Europa e na Merka, guvernu ta kobra nos fidjus, ta kobrau si u ka bai ku pasaporti Kabu Verdi, bo ki nasi na Kabu Verdi, bo ki limpa polpa ku pedra, ki limpa popa ku papelon, bo ki xixi na lata, bo ki xixi na txada, ah? No, vídeo é comprido, César. Mim ka sabe na onde que tá apanhando. Mim ka tem põe vídeo para ficar tá corre vídeo. Que ele não bem apresentar no outro. Tá cortado, tá fazer o reel. Kuzê que quer papi com nós, listen. Situação é complicado. Governo da MPLA é roubando. Tina visita doente. E pô-nu 210 kontu di karu. E subi presu di troka di papel. É un guvernu di kel nunka N odja na stória di Kabu Verdi. Si bu bai ku 5 fidju di bo ki nase na Merka, bu ta paga 5 ves 3, 5 ves 3 kontu i 500, e ta da-u 17 kontu i 500 ku ten ki dexa na entrada di Abri vídeo Alex sta kortadu. No mo, mo ki ta abri vídeo sin abri e, e, e ka ta parse. César, N ka sa ben perde tempo, ka u distraí-m pamodi li sin N ka ta konsigi. N ka ta konsigi pamodi e, vídeo ka sta kortadu. E, e sta li, vídeo é 20 minutu di vídeo. É 20 minutu di vídeo, N ka ta ben pô-l pa mi N sabe na undi ki sta kela. Kel-li é pa N ba studa vida. Bu manda-m vídiu na meiu di vídiu. Si bu mandaba mi vídiu antis ki N oia vídiu, N ta sabe na ki sugundu ki N ta pô-l. Para nton, xa-m oia un kuza. Xa-m odja, prontu. Nhos obi. É dentro kel sistema, dentro da, dentro da de cantina. Ma e ken ki ta explora cantina? É direção de cadeia. Ah, isso é, isso é, isso é de verdade, é, é, é grave. É, é mesmo verdade, Isso é mesmo é grave, grave. é grave. Porque o que, o que é que ele te fazer? Ele te bloqueia a bolsa com família pode pôr na porta, onde é que ele pode pôr duas pastas para Grande sentir. do que lá naquele, mas os outros têm que comprar pasta dentro. Não, é um mina de diamante. Kel kintina é un mina di diamante di governu, purki es ta dizer kel dinheru ki konsigi pa praia primeru ta ba pa volta. Es é palavra di Agostinho, di Agostinho Correia. Donde tudu koza la é kor, tudu koza é kor. Nhos obi? Nu ten ideia, mas Kor é 300 vezes, 3 vezes mais. Gentis, nhos obi, kel é kel é algen ki sta dentu di kadia ki sai, ki sa ta konta di presu di produtu na kadia. Xa-m da-l mas un kuzinha mas pa tras pa pode inkuadra-l un kuzinha, ok? Gentis, nhos obi vídiu dretu pa nhos pode intende kuzê ki N sa papia. Nhos obi. Ke bon pa no. Primeru, N entra na ki negosu, N kunpra un pasta, 90 escudu. N vende un pasta di kabelu 350 escudu, 250. Ma bo, so nha familia ki pode Mesma pasta bo ta kunpra ali na ki negosu, vende-l pa 350 escudu. 350. Ken ki ta vende-l? É dentu kel sistema, dentu dentu di kantina. Ma e ken ki ta explora kantina? É direson di kabelu. Ah, isso é, isso é, isso é de verdade, é, é, é grave. É mesmo verdade, Isso é mesmo grave, grave. é grave. Porque o que, o que é que ele te fazer? Ele te bloqueia a bolsa com família pode pôr na porta, onde é que ele pode pôr duas pastas para Grande sentir. do que lá naquele, mas os outros têm que comprar pasta dentro. Não, é um mina de diamante. Aquele cantina é um mina de diamante do governo. Porque eles dizer que o dinheiro que recebi para a praia primeiro estava para voltar. Yes. Essa é a palavra do Agostinho. Right. De Agostinho Correia. Onde tudo coisa é cor. Tudo coisa é cor. Só um menino tem ideia, mas o Agora é, é 300 vezes, 3 vezes mais. É 4 vezes. Isto a fazer para semana, 200 e tal conto naquele cantinho. Para semana. 200 e tal conto pa semana. Setor 2, Rechão, primeiro andar e Cristalão. Vamos imaginar, uma semana, 200 e tal conto. Tu dá para pagar empregados lá, tu dá vontade. Para ter empregado, porque empregado é recluso, é escravo. Ah, ok. É aquele escravo, é aquele mora, é aquele escravo moderno. Sim, sim. Aquele escravidão Mas que moderna. receber nada, que ele fez esses trabalhos na prisão. Para receber. De Santaim, um papel higiênico. Não me entendi. No segundo barra, é aquele lá, é aquele passado mais que lá. Nem só me querer dizer sociedade e pessoal, me chama na zona. Onde é que esse pessoal Respira fundo, respira fundo. Onde é que o pessoal que não pode reconhecer sobre mim? Fiquei emocionado. Respirar. Noto ali num direct e praça skate, mas Samuel, Samuel é um ex-recluso, mas ele é uma pessoa que não senti. Ele tem um projeto, ele queria mudar, ele queria fazer e ele dirigia para a empresa com um projeto bem, bem idealizado, como é ali, custa 119 conto. 119 conto. Eles recusaram esse projeto porque isto a dizer que a Grinha Cisca te dá apoio a quem tem 50 anos, menos, só gente menos de 40. Ou seja, ten un koza e na txeu país ki es ta faze ki un pesoa kond más idadi bo ten bo ten más speriensia si bo ta pode faze xei di forsa di tele si bo ta pode bo ka ta paralítiku nem nada bo é un grandi mais valia pa pa sosiedadi mas bo ten un speriensia ki un pesoa más novu ka ten i ten txeu txeu empresa ki ta baska jenti es vez i li na Cabo Verde no ta exatamente o kontrariu no ta kre poi jenti novinhu sem speriensia modi storia di idadi i no ta perde. I li é un questão social, el kre recuperal. Gentis, nu para nu bai. Dja nhos obi kel parti la, nka video é ka fokadu so na kela, ok? Video é ka fokadu so na kela. Nhos obi muito importanti. Video li é pa dimostra ki governu di Cabo Verde, es governu li é mata tudu e todos. Lugar di toxikodipendênsia ka ten apoiu. Bu ta ba na lugaris di toxikodipendênsia ki ta fazedu tratamentu. Gentis, é lamentável, às vezes ta kumedu, kel informason ki N tene, ha, fidigna, ta kumedu produtu fora data. Ki lojas ta oferese. Governu ka ten dinheru. Es ten kel prugrama di luta kontra sida i droga, ki é un dizusperu. Kabu Verdi é mo Kabu Verdi Investimentu, ki é so xinês, fransês, italianu, spanhol. Tudu kes instituison ki es ta kria di governu, tudu governu ta kume na el. Luta kontra sida i droga e ta ajuda tanbe na kadia, ma e ka ta ajuda, pamodi na kada kadia, na kadia di Ribeirinha ta sai 200 i tal kontu tudu semana. Kenha ki é funsionáriu di kadia? É skravu ki é rekluzu. Rekluzu ta trabadja na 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 kantina ki ta faze kes sirvisus la pa troka di papel ijieniku di linpa ratxa wau, pa troka di sabon pa troka di saboneti, pa troka di pasta denti, pa troka di skova denti. Nha genti, Joana Rosa, ministra di Justisa, kel é un rekluzu ki sa ta papia ki sai di dentru di kadia. Agora, si un kadia ta produzi semanalmenti 200 i tal kontu, nton Kabu Verdi Un kadia ta jeri más dinheru di ki un kabeleireira, di ki un barbaria, di ki un karker otu enpreza dentu di Kabu Verdi. Djenti, 200 i tal kontu pa semana, un mes ten 5 semana, bu ta faze, N sa poi, é 200 i tal kontu, ma N ta pô-l na 200, e ta da-u 1000 kontu pa mes, 10 mil dólar pa mês. Na un anu, e ta da-u 120 mil dóla, 12 mil kontu, ki kadia na 200, ma é 200 i, 200 i tal. Modi ki un kadia ta jeri dinheru, so, kel é so di kantina, 12 mil kontu anual. So di kantina. I dispôs gos ka ten kustu ku funsionáriu. Pamodi funsionáriu, sugundu informason, é algen ki sta prezu, ki ta ki ta pagadu ku un papel ijiéniku, ku un skova di denti, ku un pasta di denti, ku un saboneti i tanbe ku un sabon ô tipol, kes koizas ijiéniku bu ta uza. Agora, e fla ki dinheru, el ki fla dinheru, es fla ki es fla, pamodi abo na kadia bu ka ten asesu a informason. E fla ki kel dinheru, kel 200 kontu, 200 i tal kontu ki ta sai tudu simana, ta mandadu praia. Si ti na kadia ten ladron, ta fazedu ladronisi. Si kadia é lugar, Amadeu fla ka ten justisa. Pamodi ten juizes ki ta tra dukumentu, ta poi baxu di meza, ta skodje kel Prokuradoria Jeral da Repúblika. Xama é midjor. José Landim ka ta panha merkadu di koku, ka ta panha Praia Lix, ka ta panha Paulo Rocha, ka ta panha ninhun di kes investigason ki i Cabo Verde Interilhas, tudu kes prosesu e panha di Francisco, ki é fresku, fresh one, es ba rebenta porta, es faze tudu kel leviandadi. Kel otu é sta tudu konsumadu. Signifika, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, signifika ki na Kabu Verdi es sta pior di ki kel ki nu sabe. Kel notísia li é fresh one, é pela primeira vez ki ami N sa ten informason ki un kantina na kadia ta jeri 200 i tal kontu semanal. É primeru vez ki N sobe kel-li na stória di Kabu Verdi. I kes prezu ka ten funsionáriu la nau. Ka ten funsionáriu ki é prezu ki ta trabadja, kel dinheru é en brutu pa kadia. Agó, kel dinheru ka sabedu si el ta ba pa praia o pa undi, na undi dinheru ta bai. Dispos, pa Joana Rosa ta ben fla ki sirvisu di prezu, ki é un sirvisu di skravidon, pa un prezu ta trabadja pa un papel ijieniku, gentis. Gentis, Un papel ijieniku di limpa ratxa wau, un prezu ta trabadja pa el dadu papel ijieniku, pa el dadu saboneti, pa el dadu sabon. Kel-la ki é pagamentu di un prezu. Pamodi si ka ten funsionáriu pa trabadja na kantina, i fun si ten funsionáriu ô ten pulísias la ki ta poi prezu pa relengo di laba txon, di bari, di faze tudu kes sirvisu ki é prezu ki ta faze. Agora, situason é krítiku. Kadia ka pode torna na un business. Kel-la sta más di ki trafikanti di droga. Abo, kantina di kadia di Ribeirinha ta da más dinheru ki un trafikanti di droga. Ki trafikanti di droga semanalmenti ta faze 200 kontu? É 200 i tal go. Ki kantina dentu, ki trafikanti di droga na Kabu Verdi semanalmenti ki ta bende pedra pa faze 200 kontu semanalmenti? É ka ten komu. Semanalmenti, na 7 dia 200 kontu. Djentis, na seti dia pa kadia, kantina di kadia ta, na Kabu Verdi, na São Vicente ta jeri 200 i tal kontu. So na kantina, so na venda di produtu. É normal. Agora, Duranti 10 anu di mandatu di Ulisses Correia Silva, tudu fidju di kabuverdianu ki ka ten pasaporti kabuverdianu paga 300, 3 kontu i 500, ma sabendu ki é uniku país na mundu ki un kabuverdianu ta viaja ta paga entrada. Bu ta ba Purtugal bu ka ta paga entrada, bu ta ba Fransa bu ka ta paga entrada, bu ta ba Inglaterra bu ka ta paga entrada, bu ta ba Suíça bu ka ta paga entrada, bu ta ba Noruega bu ka ta paga entrada, bu ta ba Austrália bu ka ta paga entrada, bu ta Xina bu ka ta paga entrada, bu ta Japon bu ka ta paga entrada, bu ta ba Merka. Ka ten un kabuverdianu ki sta li na Merka ki paga kantu e txiga na frontera na Merka pa el entra Merka. Kuzê ki N kre fla nhos pa N tirmina vídiu? I'm gonna finish right now guys. Ok? I'm, I'm, I'm almost down. Kuzê, I'm almost done, ok? Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, gentis. E I kuzê ki ta kontise? I tudu kabuverdianu ki sta li, kenha ki ben Merka, exa, kantu bu ba Suísa bu paga entrada na Suísa? Kantu a Purtugal ô undi bu bai bu paga entrada? Tudu algen ki sta li, N kre pa tudu imigranti opina. Kenha ki sta li ki paga entrada tantu na Europa ô na Merka kantu bu ben primeru bes? Ningen. Agora nos nu ta sai di Kabu Verdi, ora ki nu ta bai ku nos kria, nu ten ki paga go entrada di nos kria na Kabu Verdi, ki é nos fidju, ki é kabuverdianu di sangi, ta papia kriolu. Paga sim, só bu toma visto. Oh, oh Zito, Zito Fernandes, Xantona splikau, pamodi bu ka ten konhisimentu, xa N splikau, visto é servisu diplomatu. Frontera é servisu di imigrason. I vistu, bu pode toma vistu. Zito, prende. Pamodi abo bu nosentesa sta na Ulisses. Dja N fla-u, si bu ka larga Ulisses, bu ta bira kada vez más besta. Xa N splika-u pamodi. Abo bu pode toma vistu di Merka, bu ka xadu entra na porta di, na frontera, Merka fla si, no, mos e ka ta entra, e ten ki ba pa tras, pamodi e ka tene kondisons. Frontera ka ten nada a ver ku bu vistu. Frontera ka ten nada a ver ku bu vistu. Frontera é servisu di imigrason. Agora na Cabo Verde bu ta paga ku frontera. Cabo Verde bu ta toma vistu. Txeu país ta toma vistu pa ba Cabo Verde. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sta fala ku nhos? Nhos tene noson kuzê ki N fala ku nhos? Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Kabuverdianu komu Zito Fernandes, a el é MPD, el si kre Ulisses mata se mai, mata se pai, viola se fidju, faze u ki for, a el el é Ulisses. Abo ka abo ka kre ntende nau, abo bu ka sa percebe nada kel ki sa ta papia, pamodi bo é MPD, é ka si nau man. Pur isu ki N kre fla-u, ningen ki ben di Kabu Verdi, Zito, bu ta sta na Merka, kantu bu ben di Merka pa Kabu Verdi bu paga li na na aeroportu bu paga pa bu entra? Bu paga pa bu entra? Diskulpa, N peza, N peza pizadu. N pesa pizadu, diskulpa. I abo abo é algen ki ka ta blokiau pamodi se pamodi. Bu sa ta bai, diskulpa. Ma N pesa pizadu ku bo, diskulpa. Ma bu dan bu i as vezis sima es ta fla, ten algen ki ta prende di un manera, ten algen ki ten ki dadu palmatória na mon pa pode prende. Kuzê ki ta kontise? I djan-djan siklista, koma nho é siklista, xa N pô-u pé na txon. Kantu bu ben Merka ou bu ba Portugal bu paga entrada Zito Fernandes I like you so much sorry Djan djan biciclista xa npo xa nka pô nen na triciclo xa npo pé na txon nresta o kadera na txon ka sin? Kantu bu ben Merka ou ba Portugal ou ba otu país bu paga la na frontera kantu bu txiga ah responde-m. Mas si bu a Kabu Verdi so ku bu pasaporti di merkanu, di Purtugal ou di undi ki for, es ta pou paga na entrada. Un franses ta paga entrada, un olandes ta paga entrada, fidju di bo, ku bo ku bu mudjer kabuverdiana ta paga, bu ten ki paga entrada. Pamodi? Nha jenti, pamodi ku ten ki paga entrada? Pamodi ku ten ki paga entrada pa entra un país tudu Xa N ka tra palavra fi. Un país di governantis ladron koruptu ki na kadia ta faze 200 kontu semanalmenti. Un país ki bu ta bai, bu ta perde bilheti pasaji pamodi bu ta fika trankadu na ilha. Un país ki ka ten transporti, ka ten, ka ten nen barku, nen avion, ka ten saúdi, ka ten nada. Pa ta, jenti, si N sa ta ba Dubai, N ta paga, N ka ta duen. Si N sa ta ben Merka N ta paga, ka ten prublema. Si N sa ba Suísa, país, N sabe ki N sa ba un país. Agora, pa N ba Kabu Verdi, óra ki N paga ki N entra, ku N ta spera avion pa Fogu, ka ten avion pa Fogu. N ta paga nha otel, N ta fika na otel, ami dja N ka ta paga pa Fogu. Dja N ka ta txiga Fogu ku nha família. Ami go N paga pa N entra go. Bu ta paga pa sufri. Kel-li bu ka ntende bu ale no bu intende mal. Djan djan siklista algen ta sta xatiadu ta mal. Ma é tristi i lamentável. Úniku país na mundu ku ta paga entrada na frontera, na frontera é Kabu Verdi. Ami N viaja pa más di 6 país nunka N paga. Nha tera N ta bai ku nha fidju ku dukumentu merkanu e ten ki paga 3 kontu 500 pamodi? Kual é razon? Ah, ah, Janine Duarte, kantu bu ben ku dukumentu purtuges ou dukumentu kabuverdianu pa Merka bu paga pa entra Merka si bu é Merka? N ka sabe. Si eu kustuma viaja pa stranjeru fora bu paga pa entra na país? Responde-m, bu paga pa entra? Não, responde-m. Bu ben ku pasaporte Kabu Verdi. Pa undi bu bai, bu paga? Não, dinheiro ta bai pa undi ki ela nem ka kre sabe. Alex, mi sempre ku bo. Djan djan bisikleta. Diskulpa-m. Ma é un izénplu ki ta sirbi pa otu algen. Diskulpa-m. Desculpa. Qual é o meu nome? Ó, Clarice, não é de Clarice Duarte. Não quer saber de Clarice Duarte. Não, Clarice não. Janine Duarte. Janine Duarte. E não quer responder. Janine, responder. A não ser se paga na Cabo Verde, pode sair de Cabo Verde. Bu ta paga entrada ou ta paga saída? Só se, se. Ka ten un kabuverdianu ki ba Purtugal paga na Purtugal entrada pa entra Purtugal. Ka ten. E ka izisti. Nhos se pamodi? Pamodi nu ten un guvernu di bandidu, un guvernu di ladron. Agora, ki país na mundu ki bu ta manda karu bu ten ki paga 210 kontu so pa karu sta dentru di Kabu Verdi? Ki país na mundu? Senegal ka ten, Holanda ka ten, Inglaterra ka ten, ka ten nun país na mundu ki ten kela. É so Kabu Verdi. Kabu Verdi é mas difísil Du ben Kabu Verdi, di wa Kabu Verdi di ku wa kau. N ta paga taxa pamodi kabuverdianu ta entra ku dukumentu stranjeru si es tra dukumentu di stranjeru. Na ah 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 Janine, risponde-m si bu paga kantu bu entra li. A el é MPD tanbe. Abo é di abo é di kel abo é di kel ki sta na kaminhu di matadoru. Tudu algen ki sta ku MPD, ali Janine, Janine Duarte, xa-m fla un kozinha. Si segu ki ta konduzi-u, xa-m fla un koza, Janine, xa-m fla midjor inda. Bu ta munta avion ku pilotu segu pa bu viaja? Risponde-m, bu ta entra? Bu ta entra na avion? Abo ta entra si, abo sta dentu di un avion di segu ta konduzi país. E ta leba-u la ka se undi, N ka se nen na undi bu ta para. Pamodi Kabu Verdi é úniku país na mundu ki ta difikulta se povu. Guvernu di Ulisses Correia Silva e poi troka di papel, e subi di presu di taxa di alfandegária, e poi 210 kontu, e bu ta kobra kama pa bu pari, bu ta paga dukumentu, bu ta paga pa bu vizita bu duenti, bu ta paga na kadia, na kadia, kadia ta bendeu un pasta denti 350 skudu. 5 bes ô 4 bes más. Sin, a Janine, ami N intende ka bo é MPD. Ma é ka pamodi bo é MPD ki bu ta transforma, ki bu ta transforma verdadi na mentira. Ka bu ben transforma verdadi na mentira. Purki guvernu di MPD bu ta atxa ki é justu pa bu bai ku bu fidju Kabu Verdi, si kre pasaporti di u ki for. Ami nha fidju nu ta ba Fransa nu ka ta paga ninhun sentavu pa nu pasa na frontera. Ka ten pagadu, txiga pasa. É un pasaporti ku ten di Merka, bu ta txiga Merka, bu ta txiga Fransa, bu ta txiga bu ta entra. Ou bu ta ba Inglaterra ou na undi ki for, bu ta txiga bu ta entra. Bu txiga ou bu pasa. Ku pasaporti merkanu bu ta entra tudu país ki ten kes akordu, txiga entra. Pur isu ki Trump tra tudu kes koisa si di Kabu Verdi. Mo ki un merkanu ta Kabu Verdi ten ki paga entrada, algen ta ben di Kabu Verdi ka ta paga entrada li. Pamodi é vistu. Vistu ka ten nada a ver ku paga frontera. Vistu ten a ver ku paga frontera. Frontera é, é di imigrason. Frontera é imigrason. Bu pode ben ku vistu di Kabu Verdi, bu ka xadu pasa na frontera. Bu sabe kel-li, bu mandadu pa tras. Txeu kabuverdianu dja ben ku vistu mandadu pa tras. Pamodi vistu ka ta autorizau entrada nau. Imigrason ta faze un sirvisu di otu kuza, e ten ki djobeu si bu tene kondisons en termus di bu ku di bu di bu xapa matrikula. Xapa matrikula ker dizer si bu ten krimi, si dja bu kustuma ben, dja bu pasa tenpu, dja bu dja bu roba, dja bu kadia, es ta djobeu tudu ki kuza, si abo é un terorista, si abo é abo terorista ta dadu vistu na ben Merka es ka ta prendedu. Pamodi sta tudu identifikadu. Abo vistu bu ta dadu. Agora, entra go. Na Kabu Verdi é kontra. Na Kabu Verdi bu ta paga pa bu fidju entra Kabu Verdi. Abo é favor é kela? Gente, alguém di MPD ka ten kura. Alguém di MPD nem si Ulisses viola ses fidju, nem si Ulisses viola ses mãe, nem si Ulisses viola ses cabeça, aí es é MPD. Ta mo, nhos ta morre na miséria spiritual si nhos kontuina ku kel Ulisses Correia Silva la. Si nhos kontuina si, nhos ta nega verdadi, ta pega na mintira e korupson e mintira di governu, Ulisses ta miliona, anho nhos ta fika na miséria. Nhos kaza ta fika maldisuadu. Pamodi abo a conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Ami se N dau tudu prova li si bu sa diskuti. Abo ki dia ki abo bu ta kontenti pa oa bu kaza pa bu paga pa entra bu kaza? Algun dia bu kobradu pa entra bu kaza? Kabu Verdi é nos kaza. Pamodi N bai ku pasaporti merkanu N ten ki paga pa N entra. Bom, é ka o mesmu algen? É ka o mesmu algen? Agora, mi nta Kabu Verdi ku pasaporti merkanu, nka ta bai ku pasaporti kabuverdianu. N ta txiga na aeroportu, na, na aeroportu na praia, kel pulísia ki ta, ki ta djoben, ki nu studa djuntu, ki nu brinka djuntu, ki nu amar djuntu, ki nu konxe desdi mininu, ki nu brinka na mininu, nu troka pratu, nu troka xupeta. Agora, goi ta fla si, bu ten ki paga 3 kontu y 500 pa bu entra. Kuzê ku atxa pamo mi nta responde? Bu atxa bo nta fika kontenti? Nton, djentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti, Deus ku nos. N tene kuza di N ba faze i sta klaru ki guvernu di mpd rouba imigranti, rouba fidju di imigranti ki é ka kabuverdianu, rouba prezu dentu di kadia. É ka normal. Guvernu di mpd da el distrui tudu, tudu, ti duenti, ti mininu na bariga pa nase bu ten ki paga. Mpd di mpd é inkontestável pamodi kel-li ka izisti. Kel-li ka pa kontesta nau. Kel di mpd é ka pa kontesta, é pa kóre kes. Purki guvernu di mpd, nha genti, pa prezu bira skravu, pa prezu ta kunpra un kuza di 50 skudu, 90 skudu na rua, dentu kadia é 300 i tal skudu, kel-li é kuretu, pa 200 kontu, tudu suma, 200 i tal kontu un kantina di kadia ta faze na na Ribeirinha, 200 i tal kontu tudu semana. Ku prezu. Prezu ten trabadju, prezu ten banku, prezu ten resibu, prezu ten xeki. Ki trabadju ki prezu ta faze? É só na Kabu Verdi ki prezu ta resebe. Pamodi, agu nhos imajina agora, na São Vicente, família ten dinheru pa, pa kunpra un pasta de denti 350 escudo. Si podu, nhos imajina, xa-m xa bai má fundu, prontu, só pa kada un. Nhos imajina, nhos, nhos imajina li, não, ah, ah, Janine Duarte, bu obi ou bu ka obi, kel é bu problema. Nu ka sa forsa-u, não. Mi N ka koba-u, N ka insulta-u, não. Odja un koisa li. Nu analiza li, nu odja un koisa muitu inpurtanti. Verdadi é klaru. Nhos imajina si na praia, Na Kabu Verdi podu un pasta dentu 350 skudu, tudu praensi ka ta briga, tudu São Vicente ka ta briga, tudu Sal, tudu Bovista, tudu ilha ka ta briga? Nhos responde-m, un pasta di dentu 350 skudu, un kolgate ka ta brigadu, mas sta, sta ali, sta ta da uma problema gravi, ke 90 pa pasa pa 350, agora go prezu dentu di kadia go ki ta podu el. Kel é un pergunta sô di reflekson. Faze un reflekson. Nhos imajina. Nhos imajina, é tristi. Un prezu ten trabadju, un prezu ten, ten vensimentu, e ten, e ten se saláriu mensal, e ten konta na banku, e pode ba mexe na se banku, e pode sai pa el faze tranzison, e ten asesu a cash app ô algun koiza di tranzison di dinheru, e ten banku online. Na undi ki prezu ta sai ku dinheru? Nhos responde, na undi ki prezu ta sai ku dinheru na Kabu Verdi? Inda se na Merka ou na Europa, ku tene prezu na kadia na Europa ou na Merka, abo bu ta trabadja na Europa, na Merka, bu ta pode ba ajuda ku dinheru na kadia. Bu ta visita na kadia, bu ta leba dinheru. Muitu bon. Ago nhos imajina, ago, nhos imajina, nhos imajina. Un algen na São Vicente go ta pode sustenta se prezu ku un kolgati di 350 eskudu? Governo di MPD shame off you. I'm so grateful to be in this country. God bless United States of America. All the immigrants have to say the same thing. Nous allons parler tous la même chose. Tu vas dire merci mon Dieu. Obrigado, nos Deus. Notre Dieu. Oh, mon Dieu. Kel-li é koza más inportanti na vida. Obrigadu, Deus, pa tene-nu fóra di Kabu Verdi. Pamodi é sô ku Francisco Carvalho ki nu ta muda es sistéma di Kabu Verdi. Ka ten otu soluson. Mais se tout le monde, se toujours pense la même temps, nous allons changer le, notre pays. La système, c'est la corruption. Ah? C'est très triste. It's very sad. C'est dommage qu'est-ce qui s'est passé là. Ah? Kel-li é extorsão. É só ku Francisco Carvalho ki nu ta pode. Tudu dia dispôs el ten óra di el bai kadia pa el ba durmi. Exa fla na Suísa prezu ta ba trabadja, kaba el ten ba kadia pa la durmi. Na Kabu Verdi, prezu ta skravizadu dentu di kadia, kaba go ta kunpra un presu di un produtu 4 bês más karu dentu di kadia na kantina. Gentis, la situacion se grave, me tout le monde ça fait la conscience qu'est-ce qui s'est passé. Donc, la, la unité, la compréhension, la, c'est comme la guerre hein, avec la corruption que notre pays s'apaissait avec la politique. C'est dommage qu'est-ce qui s'est passé là. Tudu ki sa ta pasa é un tristeza pa nos imigranti. La imigrason, ben, sa fé le voyage ou le, comment je dis, la immigration sa fé la solution pour changer ou cambier la situation de notre famille. Mais qu'est-ce que, qu'est-ce que j'ai regardé maintenant? C'est toujours, ce n'est pas vrai. Parce que é mesmo país, é notre pays que ça fait la corruption avec nous. É nos país que sa faze. É nos Estado que ta roubando. É ka América, é ka França, é ka nenhum país. Único país que ta roubando é Cabo Verde. Único país que ta rouba imigrante é Cabo Verde. Merka ta danu, Cabo Verde ta roba. França ta danu, Cabo Verde ta roba. Portugal ta danu, Cabo Verde ta roba. Suíça ta danu, Cabo Verde ta roba. Tudu país Cabo Verde ki ta, ki ta roba. Gente, é, é complicado. Mas, gente, tchau, tchau, tchau. I love you so much. Je t'adore beaucoup. Mais, como, e amor mio, como, e, e, como, e, co, a, a, maintenant, dja tranca. Amor mio, se, e, é quando eu estou hablando em espanhol. Tu és amor mio. Cabo-verdiano. Todos los cabo-verdianos é amor mio. ok? El coração é, de, é nostro, nostro, bom, é francês, né? É nostro coração. Não é coração de outro. Hã? Então, gente, tchau, tchau, tchau. Deus conosco. Nos compartilha. Francisco Carvalho, um Cabo Verde para todos. Vitória, 17 de maio. Thank you, thank you. Deus conosco. Tchau, tchau.